ngase yu pung manga ga minit tara ga thui phau ba kalen gi kun ga mapani pali matung di tha suni ngasi tang tara ga taruk tha manga lising ani ga kun ga taru ing thang je numit asigoi bara sifal miyam da paudam jari aha mone lokhat saba mes rasi fal miyam gi mating na chak naran chakhat pa wakhal thokpa amadi nungai jaba numini hanthaba loina rabadi naran mayeng tagani Leisa pakhang yun ning mapa sagani thoni polam lei chini angang ba brisha singfal na kha tha bana kok sahan ba kari sunata bada sopa poram soiragana lan mayeng ta ba ya ba lei akang hei ta na phagani leisa pakhang yun ning bana mo igani thoni polam lei angau ba sem mithuna singfal yamna ruba tampham natrabadi ningbadumak pangbada kana jagani mingchat phangani angambana chanbigani yenabadasu mai pakani leisa pakhang yuna ningjaba thungani thoni polam leina napu kismis karkara sigful haksang nungai bana wakhal thokpa anoba thabak sing laina pangjaba numini yengnabana di mangnaba silakani he thonganu leisa pakhang yuna mari di hanagum phai thoni polam leina pu kismis singara sigful Ningba kuding pang de yade khangan madugi mahutta thangjin khrabadi handoklanu thauna dum phudo na thak thongbana su thagat pigani leisa pakhang yone hena asa saur kinu thoni polam lei anguba sango kanyara sigi fal puning phatharaga loksing chawbi wa ta bana asingbu sakani apa pungi thabakta yenarun thijin badumak kanba kanagani leisa pakhang yone matang charoi thoni polam lei asangba higo mathang de lokhat saba tulara sigi fal ningba khwaidagi henda thungani aruba thoram sing panghoba yarani koro thanglamba pharani angamanasu soidana chanbigani leisa pakhang yone laibok phagani thoni polam lei angauba sem brishra sigi fal lai guruna luna tawbiba thajaba mangdaba asa chawbu numini miwa lauraba amadi ngak kallaba pamdaba nangba soiroi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leichini angangba dhanu rasi gi fal apaba mingsat phangbagi nuai jaba ngangthokpada mina taningba palamba thabakki mapau nungaiba tajaba numini phinglabadi pharoi leisa pakhang yoina matang charoi thoni polam lei angauba sangom makara sigifal khorau thangba losing su phudokpa waba yengnabana sobhanba yaba lei sajat ahiu wanom thonom su matang isa sa khiroi leisa pakhang yoina ningbana mo oigani thoni polam lei higo kumbara sigifal miwa laudraba amadi sakhangdaba loinadrabadi maningai leite ningba thungani losing chawi miyamna hanagum chanbigani leisa pakhang yoina nungsimbari di phari thoni polam lei higo aroibone lokhachaba minara sigifal yengnaba leram labasu laksil lagani ningan narasu nangsu ngambinaba leraroi nangbu ngambinaba leraroi khudong chaba mangal lanu maram khangdana waya phabadi pharoi leisa pakhang yoina nuksibana chali thoni polam lei angauba sango thoni polam sengasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani mathang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punama pul loisilakpada amukka hanna rajen khumukchamna khurumjari